사랑하는 우리 아들에게 어느새 네가 45세가 되었구나. 하지만 엄마 마음속에는 아직도 너는 작은 아기처럼 느껴진단다. 요즘 어떻게 지내는지, 몸은 건강한지, 밥은 잘 먹고 잠은 잘 자는지 늘 마음이 간다. 엄마에게는 언제나 네가 먼저이고 가장 소중한 아들이란다. 아무 말 없이 떠났다는 이야기를 듣고 엄마 마음이 조금 아팠단다. 하지만 엄마가 갑상선 수술 후 회복 중이라 괜히 걱정할까봐 말하지 않았다는 것도 알고 있어. 그 마음을 생각하니 오히려 엄마가 더 고맙고 안쓰럽더라. 내 아내에게 그 이야기를 듣는 순간 눈물이 날 것 같았지만 내가 울면 며느리 마음이 더 아플까봐 엄마는 꾹 참고 웃었단다. 아들아, 어디에 있든지 몸과 마음을 잘 지키며 지내렴. 너에게는 함께 지켜야 할 소중한 아내와 사랑스러운 아들과 딸이 있잖니. 엄마 아빠는 다른 것 바라지 않는다. 그저 우리 아들이 건강한 몸과 마음으로 행복하게 살아가기를 매일 기도할 뿐이다. 언제나 너를 사랑하는 엄마가. My beloved son, somehow you have already turned 45, but in your mother's heart, you are still the little baby I once held in my arms. These days, I often wonder how you are doing. Are you healthy? Are you eating well and sleeping well? A mother's heart always thinks of these things. To me, you will always come first and will always be my most precious son. When I heard that you had left without saying anything, my heart felt a little heavy, but I understand that you stayed quiet because you didn't want me to worry. While I am still recovering from my thyroid surgery, thinking about your heart makes me feel grateful and a little emotional. When your wife told me about it, I almost cried, but I held back my tears because I didn't want her heart to hurt if she saw me cry. My dear son, wherever you are, please take good care of your body and your heart. You have a precious wife to protect, and your beloved son and daughter who look up to you. Your father and I do not wish for anything else. We simply pray every day that our son lives with a healthy body and a peaceful heart, and that you live a happy life with endless love. Mom， 亲爱的儿子，不知不觉，你已经45岁了，但在妈妈的心里，你依然是那个曾经抱在怀里的小宝宝。最近你过得怎么样？身体还好吗？有没有好好吃饭？好好睡觉，这些事情，妈妈总是忍不住牵挂。在妈妈心里，你永远是最重要、最珍贵的儿子。听说你没有说一声就离开了，妈妈的心里有一点难过。但我也知道，你是因为妈妈正在甲状腺手术后的恢复期，不想让我担心，所以才什么都没有说。想到你的这份心意，妈妈反而更加感动，也有些心疼。当你妻子告诉我这件事的时候，我差点流下眼泪，但我忍住了，因为如果我哭了，她的心里一定也会难过。儿子啊，无论你在哪里，一定要好好照顾自己的身体和心。你还有需要守护的妻子，还有可爱的儿子和女儿。爸爸妈妈别无所求，我们每天祈祷的只是希望我们的儿子身体健康，心里平安，能够幸福的生活。永远爱你的妈妈。愛する息子へ、気がつけばもう45歳になったのですね。でも母の心の中では、あなたは今でも小さな赤ちゃんのままです。最近はどう過ごしていますか？体は元気ですか？ちゃんとご飯を食べてよく眠れていますか？母はいつもそんなことばかり心配しています。母にとってあなたはいつでも一番大切でかけがえのない息子です。何も言わずに出発したと聞いたとき、母の心は少し寂しくなりました。でも母が甲状腺の手術の後回復中だから心配させないように何も言わなかったことも分かっています。その気持ちを思うとむしろありがたくて胸が熱くなりました。あなたの奥さんからその話を聞いたとき涙が出そうになりました。でももし母が泣いたらお嫁さんの心もきっと辛くなると思ってぐっとこらえました。息子よ、どこにいても体と心を大切にして過ごしてください。あなたには守るべき大切な奥さんがいて、そして愛しい息子と娘がいるのですから、お父さんとお母さんは何も望みません。ただ、私たちの息子が健康な体と穏やかな心で幸せに暮らしてくれることを毎日祈っています。いつまでもあなたを愛しているお母さんより。Mi querido hijo,
sin darme cuenta, ya has cumplido 45 años. Pero en el corazón de tu madre, sigues siendo el pequeño bebé que una vez tuve en mis brazos. Estos días me pregunto muchas veces cómo estás. ¿Estás bien de salud? ¿Estás comiendo bien y durmiendo bien? El corazón de una madre siempre piensa en esas cosas. Para mí, siempre serás lo primero y el hijo más valioso de mi vida. Cuando escuché que te fuiste sin decir nada, mi corazón se sintió un poco triste. Pero también sé que lo hiciste porque no querías que me preocupara. Mientras todavía me estoy recuperando de la cirugía de la tiroides. Al pensar en tu corazón, me siento agradecida y también conmovida. Cuando tu esposa me lo contó, casi se me escaparon las lágrimas. Pero me contuve, porque si yo lloraba, su corazón también se sentiría triste. Hijo mío, donde quiera que estés, cuida bien de tu cuerpo y de tu corazón. Tienes una esposa preciosa a quien proteger. Y también a tu querido hijo y a tu querida hija. Tu padre y yo no deseamos nada más. Solo rezamos cada día para que nuestro hijo tenga un cuerpo sano y un corazón en paz. Y para que viva una vida feliz. Con todo mi amor. Mam.